Nyob zoo kwv tij nkauj muam, hmo no ces kuv yuav rov qab los ntsib peb sawv daws thiab peb yuav los sib tham, peb yuav tham txog Vajtswv txoj lus nyob rau kuv cov lus ces kuv pheej hais txog hmo xwb, ces vim tias thaum nruab hnub ces peb kuj mus khwv noj khwv haus, thaum tsaus ntuj ces peb mam los nyeem Vajtswv txoj lus thiab qhia Vajtswv txoj lus rau thaum tsaus ntuj. Yog ntawd ces kuv thiaj li pheej hais txog hmo xwb. Kuj muaj ntau tus sau ntawv tuaj nug kuv tias, yog li ntawd xav nug koj es cov xib hwb uas nyob hauv peb zos lawv kom cov ntseeg yug es cov ntawd puas yog xib hwb tiag? Kuv kuj tsis tau teb rau nej tiam sis raws li kuv to taub mas yog cov xib hwb uas hauv nej pawg ntseeg yog ib co xib hwb uas nws tshawb Vajtswv txoj lus kom meej thiab qhia tau Vajtswv txoj lus rau nej kom meej, nej mus tau ntuj ceeb tsheej ib puas feem pua ces yeej tsim nyog yug, rau qhov Vajtswv txoj lus yeej hais tias cov uas mloog txoj moo zoo tsim nyog yug tus uas qhia moo zoo. Tiam sis ntau tus nyob rau tiam tam sim no ces lawv lam tuav lub npe hais tias ua xib hwb tiam sis lawv tsis paub Vajtswv txoj lus meej. Tiam sis nyob rau hauv tiam tam sim no ces muaj ib co pawg ntseeg lus sab nraud tias Khas Mos Nib. Khas Mos Nib yog txhais tau tias pawg ntseeg uas tsis pub lwm tus tuaj qhia hauv yus pawg ntseeg hlo li thiab tsis pub cov ntseeg tawm mus mloog lwm tus sab nraud. Ces cov ntseeg no yog cov thawj coj cov xib hwb no yog ib co xib hwb uas quab yuam cov ntseeg kom mloog lawv lus xwb tsis yog mloog Vajtswv txoj lus. Yav dhau los lawm ces muaj ib tug hais rau kuv tias peb tib pawg ntseeg nyob rau tom Haj Nuaj Suav Hais Ngov Tsam mas thiaj yog xwb. Nws hais li ntawd kuv nug nws tias yog nej puas muaj ib nqe Vaj Lug Kub twg tias Tswv Yexus los yug rau tom Haj Nuaj Suav Hais Ngov Tsam, thiab puas muaj ib nqe hais tias pawg ntseeg ntawd thiaj yog pawg tseeb? Thaum kuv nug li ntawd ces nws thiaj li tsis teb thiab twm lawm. Txawm li cas los peb tsis cia dhau mus, hmo no kuv yuav coj peb los qhia tham Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Vajtswv txoj lus. 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 1 mus txog nqe 3. Peb yuav los nyeem Vajtswv txoj lus no, kuv yuav coj peb nyeem ua ke 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 1 txog nqe 3 hais tias, peb paub hais tias peb lub cev zoo ib yam li lub tsev pheeb suab uas nyob hauv ntiaj teb no thiab yog lub uas txawj puas tsuaj. Vajtswv ua ib lub tsev saum ntuj rau peb mus nyob, lub tsev uas nws ua ntawd yuav nyob mus ib txhis li. Nim no peb kub siab lug xav mus nyob lub tsev uas Vajtswv ua cia rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Thaum peb lub cev puas tsuaj lawm peb thiaj yuav tau mus nyob lub tsev, peb thiaj yuav tau mus nyob lub tsev ntawd. Peb los mloog Vajtswv txoj lus li no. Peb saib nyob Vajtswv txoj lus ces lub ntiaj teb no ces tam sim no ces Vajtswv twb tsim lub ntiaj teb no tau 6000 xyoo lawm. Peb pom tias nyob Vajtswv txoj lus ces thaum uas nyob hauv Chiv Keeb tshooj 6 ntawd ces dej dag, dej nyab ntiaj teb neeg tuag tas ib zaug rau zaum ntawd. Thiab lub sij hawm dej tau nyab ntiaj teb no ces nyob rau hauv Vajtswv txoj lus ces neeg nyob nto 900 ntau xyoo. Tiam sis tom qab dej nyab ntiaj teb tas ces neeg tsuas yog nyob nto 120 xyoo. Thiab dhau qhov ntawd ces neeg tsuas yog nyob nto 70 xyoo xwb. Vim li cas neeg ho pheej nyob luv zuj zus li ntawd? Ces kuv coj peb saib hauv Vajtswv txoj lus Chiv Keeb tshooj 6. Chiv Keeb tshooj 6. Peb saib nyob rau Chiv Keeb tshooj 6 nqe 3 hais li no: Ces tus Tswv hais tias, kuv yuav tsis pub neeg muaj sia nyob ntev mus ib txhis, rau qhov lawv yog neeg uas txawj tuag. Tij no mus lawv tsuas muaj sia nyob ntev li 120 xyoo lawm xwb. Peb saib nyob rau tom tshooj 5 nqe 27 mas hais li no tias, nws tuag rau thaum nws noob nyoog muaj 969 xyoo. 969 xyoo. Yog hais li no ces tshuav 31 xyoos hab ces txog ntua 1000 xyoo lawm. Tiam sis mas nyob rau tshooj 6 ces, tshooj 6 nqe 3 ces Vajtswv hais tias, kuv yuav tsis pub kuv tus ntsuj plig no nyob rau hauv neeg lub cev no mus ib txhis lawm, mus nto 900 xyoo lawm. tsuas yog pub nees nyob nto 120 xyoo xwb. Thiab nyob tom phau nkauj, phau ntawv Nkauj Qhuas Vajtswv tshooj 90 nqe 10 hais tias tsuas yog pub neeg nyob nto 70 xyoo lawm xwb. Muaj qee leej yog muaj zog ces nyob nto 80 xyoo, tab sis dhau 70 xyoo ces txawm yog ua neej nyob los tsuas yog ntsib kev nyuaj siab thiab kev los kua muag thiab kev mob kev nkeeg lawm xwb, ntsib kev txom nyem lawm xwb. Vim li cas zoo li no? Yav thaum ub ces kuv kuj xav tias ntshe Vajtswv tsis hlub yus, ces Vajtswv thiaj li cia tib neeg nyob rau tim rau tib neeg kom tib neeg nyob luv. Tiam sis nyob rau hauv Vajtswv txoj lus ces nim no kuv mam paub meej tias Vajtswv txoj lus twb yog vim Vajtswv hlub tib neeg kawg nkaus li, hlub peb tus ntsuj plig hauv no kawg nkaus li. Nyob rau ntawm tshooj 6, Chiv Keeb tshooj 6 nqe 3 mas tias Vajtswv hais lus Nyab Laj mas tias kuv yuav tsis pub kuv tus ntsuj plig no nyob ntev hauv neeg lub cev no lawm, tsuas yog pub neeg nyob nto 120 xyoo lawm xwb. Yog lus Hmoob ces peb tsis to taub zoo, peb saib lus Nyab Laj ces lub ntiaj teb no los yog tias thế gian. Lub tsev rau tim muab neeg cov neeg txhaum coj mus kaw los kuj yog thế gian. Yog ntawd tus ntsuj plig no los nkaum rau peb lub cev no los kuj yog thế gian, ib lub thế gian me thiab, ib lub ntiaj teb me thiab. Yog ntawd tus ntsuj plig ntawd nyob rau lub cev no mas laj nyob kawg nkaus li. Yog li thaum ub Vajtswv pub tus ntsuj plig ntawd nyob hauv lub cev no 900 tawm xyoo, tiam sis tus ntsuj plig ntawd laj nyob kawg nkaus li, Vajtswv thiaj txiav hnub txiav nyoos rau tib neeg nyob, kom tus ntsuj plig ntawd tawm sai sai mus cuag tau Vajtswv tus uas pub tus ntsuj plig ntawd los rau hauv lub cev no, thiaj pub neeg nyob nto 120 xyoo lawm xwb. Tiam sis tus ntsuj plig ntawd kuj laj nyob kawg nkaus li thiab, ces Vajtswv thiaj txiav hnub txiav nyoos luv rau lub cev no kom pub tus ntsuj plig ntawd nyob 70 xyoo lawm xwb. Piv txwv yog koj tsis to taub kuv xav hais rau koj li no, yog tias koj txhaum plaub es koj raug kaw, yuav muab koj kaw 900 xyoo, thiab kaw 120 xyoo, thiab kaw 70 xyoo no, koj yuav yeem tawm kaw ntev los kaw luv? Kuv kuj xav tias peb cov tib neeg, peb txawm peb yog tib neeg los peb yeej tias xav kaw luv xwb. Yog kaw 900 xyoo, kaw 120 xyoo thiab kaw 70 xyoo mas txhua tus yuav 100 feem pua tias tsuas yog tso haj yam sai haj yam zoo, kaw 120 xyoo twb ntev hab ces kaw 70 xyoo xwb ces txog caij tso tawm thiab rov qab lawm. Twb yog vim zoo li no, ces lub ntiaj teb no los yog thế gian, kuj yog ib lub nkuaj kaw neeg. Nyob rau nram tsev rau txim los yog tù giam, thiab nyob rau lub cev no los puav leej yog ib lub nyuag ntiaj teb uas raug kaw, muab tus ntsuj plig ntawd tso rau lub cev no raug kaw rau no. Tus ntsuj plig no laj nyob kawg nkaus li, xav rov qab mus cuag Vajtswv sai li sai tau. Yog li ntawd Vajtswv thiaj li txiav hnub txiav nyoos rau kom luv thiab kom tus ntsuj plig ntawd thiaj li tsis laj nyob rau hauv lub cev no. Kom tus ntsuj plig ntawd tau tawm sai sai mus cuag Vajtswv tus uas kaj siab thiab pub tus ntsuj plig ntawd los nyob rau lub cev no. Qhov peb hnub nyoog luv thiab ntawd tsis yog Vajtswv tsis hlub peb. Tib neeg ces xav ua li ub ua li no rau kom lub cev no txhob txhawj laus thiab kom nws nyob tau ntev. Tab sis Vajtswv, qhov uas Vajtswv hlub ces yog Vajtswv ua kom lub cev no haj yam puas tsuaj sai thiab kom tus ntsuj plig ntawd haj yam tau tawm sai mus cuag Vajtswv tus uas muab tus ntsuj plig ntawd rau peb nyob. Yog koj tsis paub txog zaj no ces kuv yuav hais li no rau koj. Peb nyob rau lub ntiaj teb no, peb yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav txaus siab li. Rau qhov vim li cas li ko? Twb yog vim tus ntsuj plig no nyob saum ntuj ceeb tsheej los pom ib puas tsav yam saum ntuj ceeb tsheej zoo kawg nkaus li. Nws xav rov qab mus saum ntuj tiam sis tsis rau tag sij hawm ces nws rov tsis tau. Yog ntawd ces tus ntsuj plig ntawd thiaj li yuav tsum niaj hnub tos txog lub sij hawm rov qab li rov qab tau. Nyob rau Tej Lus Qhia tshooj 12 nqe 7 thiaj tias thaum txoj sia tu ces tus lub cev no rov qab mus ua av thiab tus ntsuj plig ntawd rov qab mus cuag Vajtswv tus uas pub tus ntsuj plig ntawd rau peb. Twb yog vim zoo li no tus ntsuj plig ntawd thiaj li rov qab. Peb nyob rau ntiaj teb no tsis muaj ib yam dab tsi zoo li. Peb ua tsev los peb tias lam ua, yeej tsis yog. Ua tsev los tias lam ua, noj mov tias tsis muaj dab tsi noj lam noj, cog qoob cog loo tias lam cog, ua dab tsi yog lam nkaus xwb. Twb tsis hais yuav poj niam yuav txiv los tseem tias kuv lam yuav tus txiv no, kuv lam yuav tus poj niam no. Dab tsi los lam nkaus xwb, vim li cas ho lam? Rau qhov saum ntuj tus ntsuj plig ntawd pom nyob rau saum ntuj muaj ntau yam zoo kawg nkaus, hauv ntiaj teb no tsis muaj ib yam dab tsi yuav phim thiab nyob tau li, thiaj li tias ua dab tsi los lam nkaus xwb. Twb yog vim zoo li no los tus ntsuj plig no lam nyob nkaus xwb, tus ntsuj plig thiaj yuav xav rov qab mus cuag Vajtswv tus uas pub tus ntsuj plig ntawd los nyob rau hauv lub cev no. Yog li ntawd nyob rau hauv Vajtswv txoj lus peb twb nyeem los lawm, kuv rov qab coj peb nyeem dua nyob rau hauv 2 Kauleethaus tshooj 5, 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 1 txog nqe 3 thiaj li tias, peb paub hais tias peb lub cev zoo ib yam li lub tsev uas nyob hauv ntiaj teb no xwb, thiab lub yog lub uas txawj puas tsuaj. Vajtswv ua ib lub tsev saum ntuj rau peb mus nyob, lub tsev uas nws ua ntawd yuav nyob mus ib txhis. Nim no peb kub siab lug xav mus nyob lub tsev uas Vajtswv ua cia rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Thaum peb lub cev puas tsuaj lawm, peb yuav muaj tsev nyob. Twb yog vim peb lub cev no nyob tsis ruaj tsis khov, Vajtswv thiaj txiav hnub txiav nyoog luv rau peb, kom peb nyob 70 xyoo xwb. Nyob ntau, yuav los txog 1000 xyoo, laj nyob kawg nkaus li. Thiaj txiav ua 20 xyoo los kuj laj nyob kawg nkaus li, lam nyob xwb. Thiaj txiav ua 70 xyoo los kuj lam nyob xwb. Yog li niaj hnub no ua dab tsi los ua lam xwb. Lam yuav lub tsheb no, lam ua lub tsev no, tsis muaj dab tsi noj lam noj, lam yuav cev khaub ncaws no. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav txaus siab, rau qhov tus ntsuj plig ntawd paub hais tias saum ntuj zoo dua. Nyob rau hauv ntiaj teb no ces tsuas yog lam nkaus xwb, tsis muaj ib qho yog yuav tiag tiag lossis nyob tiag tiag, thiab tsis muaj ib qho dab tsi yuav zoo txaus siab kiag hlo li. Yog li lub cev no yog lub uas txawj puas tsuaj. Peb lub cev no tsuas yog zoo li lub tsev pheeb suab uas nyob nto 70 xyoo xwb, ces puas tsuaj lawm. Tiam sis lub cev twb yog vim zoo li Vajtswv thiaj ua ib lub cev tseg cia rau saum ntuj, tom qab uas tus ntsuj plig hauv no tawm hauv lub cev no mus lawm, tus ntsuj plig ntawd thiaj yuav mus rho lub cev zoo nkauj uas nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Vajtswv pub peb nyob luv, yog Vajtswv hlub peb kawg nkaus li. Peb tus ntsuj plig no maj tawm kawg nkaus li lawm, Vajtswv thiaj cia peb nyob luv kom peb tsis txhob laj. Peb tsis txhob laj kaw rau ntiaj teb no, peb tsis txhob laj kaw rau nram tsev tau txim, peb tsis txhob laj kaw rau hauv lub cev no. Lub ntiaj teb no los yog thev zas, lub tsev rau txim los yog tus zas, thiab lub cev no los kuj yog ib lub ntiaj teb uas thev zas zoo tawv nploog. Yog ntawd ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv hlub peb kawg nkaus li. Vajtswv cia koj nyob luv tsis yog tsis hlub koj, tab twb yog vim hlub koj kawg nkaus xav coj koj rov qab mus nyob qhov chaw zoo kawg nkaus saum ntuj ceeb tsheej. Hmo no peb los sib mloog Vajtswv txoj lus li no xwb. Lub sij hawm ntev loo lawm, lwm zaus peb ho rov sib ntsib dua lwm lub sij hawm, sawv daws nyob zoo.